Amakuru agezweho none haremeza neza ko ibintu byabaye bibi cyane ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko mu mujyi wa Uvira. Inkundura yongeye kuba hagati y'abakomando ba 23 bongeye gukora operasiyo karabutaka. Ni nyuma yuko hakwirakwijwe ibihuha bikomeye cyane byemezaga neza ko Eric Prince, umwe mu bakomeye cyane ndetse akaba umuyobozi w'umutwe w'abacancuro ba Blackout, yafatiwe mu mujyi wa Uvira. Kumbi byari ibihuha ndetse ibintu twagiye tubabwira cyane ndetse tunabisobanura. Kuri ubu ngubu inkuru zigezweho ziravugwa neza ko abakomando 6 b'igisirikare cya 23 bongeye gukora operasiyo karabutaka noneho ya nyayo. Bivugwa neza ko abacancuro 2 bo muri Blackout batawe muri yombi nk'uko bigaragazwa. N'amakuru avuga neza ko operasiyo yakozwe mu rukerera rw'uyu munsi, bikaba byagaragaje imbaraga zidasanzwe z'uyu mutwe ukomeje kugenda ukora ibidasanzwe. Inkuru nanone ziravuga neza ko Karingi ndetse n'ahitwa ku Bidegu ku isoko habereye imirwano ikomeye cyane. Abanyamurenge bongeye kwisanga bishwe n'abazarendo. 23 yaje gutabara isanga babagerereye. Inkuru iravuga neza ko ahangaha ku Bidegu ku isoko neza ariho imirwano yabereye ubwo MRD perkwirwaneho aya madubu yageragezaga kuba yahagarika aka Karindi kizi ngabo, ariko biza kurangira barushijwe imbaraga nk'uko bigenda bitangazwa n'abari ku butaka bwa Uvira ndetse no mu bindi bice babonye iyi mirwano, by'umwihariko ahangaha mu bice byo ku Bidegu ndetse na Karingi nk'uko imboni zacu zibitubwira. Inkuru kandi ziratubwira neza ko Runingu 23 yamaze kwatereka intwaro nini cyane ndetse intwaro zireba mu mujyi wa Uvira nk'uko amakuru abivuga. Ni imbunda zikomeye cyane zishobora kurasa mu birometero biri hagati ya 55 ndetse na 60 nk'uko amakuru abivuga. Runingu ni umusozi umwe uherereye ahangaha za Runingu, ahagaragara ibirindiro bikomeye cyane bya 23 nk'uko bigaragazwa ndetse bigasobanura neza ko byateye benshi cyane ubwoba, by'umwihariko abaherereye muri koalisiyo y'ingabo zihanganye n'uyu mutwe wa 23 nk'uko bitangazwa. Ariko kandi nakubwira neza ko Nyakabera ahangaha hongeye kugaragara uruvunganzoka rw'abazarendo birukankaga amasigamana bahunga iyi mirwano nyuma yuko 23 yari yatangiye operasiyo ndetse itangira gusheringa mu defense zikomeye cyane z'uyu mutwe w'abazarendo. Inkuru zirasobanura byinshi cyane, ariko kandi ntabwo ndibuze kukubwira izo nkuru gusa. Ndakubwira neza ko ubu ngubu tuvugana umujyi wa Uvira usa n'uwatangiye kugaragaramo ibidasanzwe. Benshi baravuga neza ko hari hasabwa agahenge k'imirwano ariko yatangiye kutubahirizwa ndetse aka gahenge ntabwo kigeze kubahirizwa bitewe n'uko abazarendo zatangiye gusheringa ndetse zisa naho zibonye uburyo bwiza bwo guprofita ngo zibe zatera ibitero bikomeye cyane ku banyamurenge, by'umwihariko abaherereye mu bice bigana mu misozi miremire nk'uko ababivuga babigaragaza neza ko amadubu yakomeje guhangana nabo. Ariko kandi inkuru zikavuga neza ko ubu ngubu hakomeje kugaragara ibiturika biremereye cyane. Inkuru zirasobanura neza ko ubu tuvugana Uvira ikomeje kugaragaramo ibidasanzwe nk'uko nari maze kubikubwira, aho benshi mu basoda b'u Burundi bongeye kongerwa umubare kandi abacancuro nabo baracyari babandi. Gusa inkuru zikavuga neza ko abakomando ba 23 bambaye igisivile aribo bakomeje kugenda bagaragaza byinshi cyane mu bice 23 ishobora kwibasira isayera yose mu gihe yatangira kwataka uyu mujyi kwa Divansinga, ndetse bakomeza gukora ibikorwa bitandukanye ndetse biri gutegurwa za Puezero ndetse n'ahandi. Ibi nibyo biri gutuma abasirikare ba Kongo bari mu mujyi wa Uvira bakomeza kujya ku gitutu gikomeye cyane, igitutu karabutaka, aho ubwoba bwamaze kubataha nk'uko bigaragara. Amakuru kandi aravuga neza ko Fizi ibyago byagwiriye ingabo za leta ya Kongo. Ibi turabigarukaho muri izi nkuru ndakubwira, ariko nanone ngucukumbira nkubwira akantu ku kandi, nkubwira inkuru zitandukanye ziri kuvugwa umutekano, politiki ndetse na diplomasi ku butaka bw'ibiyaga bigari, by'umwihariko ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Uvira no mu nkengero zaho ndetse tunikoza hakurya za Bujumbura. Ibintu naho ntabwo byoroshye aka kanya. Rero ndakubwira inkuru yemeza neza ko abacancuro 2 b'umutwe wa Blackout bamaze gutabwa muri yombi nk'uko bitangazwa. Uravuga uti aba bafashwe gute ko 23 atariyo ifite Uvira? No operasiyo karabutaka yakozwe n'abakomando ba 23 mu rukera rw'uyu munsi, aho bakoze ibingibi mu rwego rwo kugabanya akarere ndetse no gutegura ibitero bikomeye cyane kuri 23. Abangaba bafashwe rero akaba ari muri bamwe mu bari bahedinze uyu mutwe muri ibi bice. Inkuru zikagaragaza neza ko abangaba
kuba ubwo bafatwaga ari operasiyo yakuranywe ubwenge budasanzwe. Murabizi M23 ntabwo ari ikontorora umujyi wa Uvira uretse inkengero zayo ndetse n'abandi abatasi bakomeye cyane ifite muri uyu mujyi. Abangaba rero bafatiwe ahangaha mu defense zikomeye cyane, aho bivugwa neza ko hatari hari uburinzi bukabije kuko byari byagaragaye neza ko ubwigenge ndetse no kwizera umutekano kwizi ngabo za Blackwater byazamutse nyuma yuko batabona ibiturika bibaraswaho mu mujyi wa Uvira rwagati. Nyamara M23 bikuta bikora nuko ibanga ko abaturage bangirikira muri ibi ngibi. Inkuru ziravuga ko abakomando batandatu ba M23 bakoze operasiyo Karabutaka, umwe ari we wahakomerekeye, gusa bamwe mu bari barinze aba bacancuro amakuru avuga neza ko bapfuye barimo ingabo 3 z'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Inkuru ziragaragaza neza ko aba bacancuro bafashwe ariko aho baherereye kugeza ubu hataramenyekana, kandi inkuru zikagaragaza neza ko aba bacancuro M23 itigeze ishaka kugaragaza amavideo ndetse nuko yakoze ibi ngibi. Gusa abaturage bari kuri ubutaka bo bavuga neza ko bumvishe ibiturika ariko bitaremereye ahangaha, ndetse imodoka ifite ibirahure bya fime nk'uko bitangazwa akaba ariyo yaje kubirukankana ndetse ikaza kubajyana mu birindiro M23 iherereyemo. Abaturage kubona ibi ngibi nta na kimwe bari biteye kuko nta biturika byabahabuye umutima byari bihari, ariko kandi ingabo za Kongo zongeye kugira ikimwaro cyo gutakaza aba bacancuro. Inkuru ziravuga neza ko ibi bikomeje kugenda bica imbaraga aba bacancuro baje gutanga umusada mu bijyanye n'ikirere, ariko bakaba bakomeje kugenda batungurwa n'ibiri kubera imbere ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ariko kandi ndakubwira neza ko izi nkuru z'abacancuro ari inkuru dukomeza kugenda dukurikirana, turamenya abafashwe ni bande, ese bitwa bande, baba bafite ipetiriye muri iki gisirikare, ese bafashwe hagamijwe iki ndetse kubera iki aribo bafashwe, turaza kubimenya. Ese aya makuru yaba ariyo? Ibi byose turakomeza kugenda dukurura amakuru aturuka ku mirongo y'imbere ku rugamba, nicyo tubereye hano nk'uko bigaragara. Reka nkwijyanire za Minembwe n'inkuru y'akabaro iyi yo kuyivuga bisa naho ikiniga gishobora no kumfata za Puezero ndetse na za Mwenga, ariko si matinda ndakubwira neza ko ahangaha ari hamwe muho amadubu yakomeje kugenda agaragaza neza ko yahigaruriye, ndetse nimvuga amadubu ujye wumva twirwaneho. Izi ngabo zakamejeje zikomeje kugenda zigarura umutekano mu bice bereremo abanyamurenge. Ariko kandi ndetse ndeka mbere yo kukubwira ibyo ngibyo, reka nkubwire neza ko ariko ku Bidegu ku Gasoko habereye imirwano Karabutaka, aho guturuka Karingi ndetse werekeza mu bice bya Murenge, by'umwihariko ku Bidegu ku isoko nk'uko nabikubwiye habereye imirwano Karabutaka, aho abasoda benshi b'u Burundi bongeye gutikurana n'izi ngabo nk'uko amakuru abivuga. M23 mu kuza gutabara abanyamurenge baherereye muri ibi bice bivugwa neza ko isa niyatinzeho gatoya bitewe n'uko hari habaye obstacle zikomeye cyane zo kubanza kugerageza guhangana n'ibitero bikomeye cyane byaturukaga mu bice nka za Puezero. Ariko kandi amadubu nayo ntabwo yaje kugivinga up, yakomeje gusheringa kuri izi ngabo zari zaje kubagabaho ibitero, nyamara biza kurangira M23 itabaye. Inkuru zirasobanura iki kuri iyi operasiyo yabereye ku Gasoko ku Bidegu? Biravugwa neza ko igisirikare cya Wazalendo ndetse n'ingabo z'abarundi bari muri ibi bice basa naho baje gushaka ibyo gusahura nk'uko amakuru abivuga, ariko kandi byaje kurangira bahatakarije abasirikare benshi cyane nyuma y'uko M23 yaje gutabara amadubu. Nakubwiye neza ko nimvuga amadubu uzajya wumva twirwaneho. Izi ngabo z'abanyamurenge zibarizwa mu itsinda rikomeye cyane ryiyemeje guhangana ndetse no guharanira uburenganzira bwabo. Ubu tuvugana inkuru ziravuga neza ko abasirikare b'igisirikare cya Kongo baguye muri iyi mirwano, biganjemo abawazalendo ndetse n'ingabo ebyiri z'abarundi nk'uko bigaragara. Ariko kandi ndakubwira neza ko ubu tuvugana aha Karingi ndetse no ku Bidegu umutekano ntabwo uri wose, kuko havugwa ko hashobora kuba hari gutegurwa ibindi bitero by'ingabo za leta ya Kongo zikomeje kugenda zitera kuri ibi birindiro bya M23. Mbere ko nkubwira ibyabera Ninguse, wabamenye ko amakuru atangaza byinshi cyane ko Red Tabara yatangiye kongera kugaba udutero shuma ku birindiro by'ingabo z'u Burundi nk'uko amakuru abigaragaza. Uribaza ngo byagenze bite mu ishyamba rya Kibira? Ni ishyamba u Burundi ndetse bugabanaho n'u
n'u Rwanda nk'uko bigaragara ku ikarita ndetse y'ibi bihugu, ariko kandi ku gice cy'u Burundi ahitwa Ikibira cyangwa se Kibira, ariko kandi ku butaka bw'u Rwanda ahitwa muri Nyungwe. Ikibira rero hakurya ku butaka bw'u Burundi niho Red Tabara iri gutegurira ibitero karabutaka bishobora no kuza gusigingiza izi ngabo z'abarundi. Amakuru aratangaza neza ko General Neva ubu ngubu ataryama ngo asinzire nyuma y'uko avuga neza ko bamwe mu bajenerali be bakomeje kugenda bashinjwa gukoresha inama atazi, ndetse inama ziba mu majoro ubwo uyu mugabo aba yamaze gutaha ndetse yavuye mu kazi. Ibi rero bikavugwa neza ko izi nama ziba zigamije kumutembagaza ku butegetsi nk'uko akomeza kugenda abyivugira. Inkuru zirasobanura iki? Inkuru ziravuga neza ko ibi ngibi bikomeje gutuma igitutu kigaragara ku mpande zombi y'abakuru Tshisekedi ndetse na Neva. Abagabo biyemeje gushyira hamwe ndetse ngo barwanire ibi bihugu byabo, nyamara bakomeje kugenda bakoreramo amakosa akomeye cyane. Mikenke ivumbi ryatumutse. Uribaza uti bimeze gute? Amakuru arasobanura neza ko Mikenke ndetse no mu nkengero zaho imirwano ndetse no kurasana byongeye kugaragara, ariko kandi bisa naho bitatinze kuko uwo gutsinda yatsinze. Uribaza ngo byagenze bite? Ma 23 itaranahagira neza byaje kurangira izi ngabo bari bahanganye zibangiye amaguru ingata ndetse zisubira inyuma mu birometero bisa naho biri hejuru ya 5 nk'uko abaturage baduhaye aya makuru babivuga. Kuru aratugiraho yemeza neza ko Karemi, Kindu ndetse na Kisangani hongeye kumvikana ibiturika biremereye cyane. Abacancuro b'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC abaje kugiha umusada bongeye kwirukanka amasigamana. Ni inkuru zivuga neza ko urugamba rwongeye gusubira irudubi. Abavuga neza iby'urugamba kandi baravuga neza ko Rubarika, Ruhomba ndetse na Ruvunge aha hose hongeye kumvikana ibiturika biremereye cyane, dore ko n'agace nka Poezero hakomeje kuba isibaniro. Abarwanyi b'igisirikare cy'u Burundi barahatana kugira ngo barebe uko bafata aka gace. Mu 23 nayo kahashinga ibirindiro karabutaka nk'uko amakuru abivuga. Imirongo y'imbere ku rugamba iratangaza iki? Imboni zacu ziri guturuka ku mirongo y'imbere ku rugamba ziti nta kuryama, ibintu byabaye bibi cyane. General Sultani Makenga yongeye gutanga itegeko karundura ko imirongo y'imbere ku rugamba abasore bagomba gupanura. Izasarambwe ndetse n'amadubu bongeye gufata imyanzuro yo gusubira ku mirongo y'imbere ku rugamba, apana kwirwanaho gusa kugira ngo bakomeze kugenda bazibira ibi bitero bikomeye cyane biri kubagabwaho. Amakuru agaragaza neza ko amadubu akomeje kugenda yadivansinga mu bice bitandukanye birimo abanyamurenge. Nimvuga amadubu wumve twirwaneho cyangwa se MRDP, aba bashinze uyu mutwe washinzwe na General Makanika, aho ubu ngubu yanujuje umwaka umwe yitabye Imana, aho yahitanywe na drone zikomeye cyane z'igisirikare cya Kongo zamusanze mu Minembwe mu birindiro bikomeye cyane bya twirwaneho, maze aza gusiga uyu mutwe utageze ku ntego. Gusa aba basore batwirwaneho cyangwa se amadubu bari kugendera ku mategeko n'amabwiriza y'uyu mugabo utakiriho, gusa bafata nk'intwari mu banyamurenge, ndetse wababwiye neza ko batazemera gutega amajosi ngo bicwe. Amadubu ndetse akomeje kugenda akora ibikomeye cyane ndetse anafashwa na 23 kugira ngo ibi birindiro bikomeye cyane bikomeje kugenda bigaragaramo imirwano bikomeje kugenda bigumanwa n'igisirikare cya 23 ndetse n'aya madubu. By'umwihariko ibi bice bya Poezero ndetse n'ibice nka Sange, Fizi ndetse n'ikibaya cya Ruzizi, ahangaha hongeye kumvikana ibisa naho ari drone zikomeye cyane za kamikazi nk'uko benshi babisobanura. Igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gifatanyije n'abarundi bongeye gukoresha izi drone ku mirongo y'imbere ku rugamba, mu gihe igisoda cy'u Burundi nacyo benshi bavuga neza ko kitorohewe. Abacancuro baje gutanga umusada mu bijyanye n'ikirere basa naho nta kazi gakomeye cyane bagifite, bitewe n'uko 23 isa naho iri gukubita itabarira, mu gihe benshi cyane bakomeje kugaragaza neza ko agahenge k'imigwano kasabwe nyamara ntikari kubahirizwa na gatoya. Ubu tuvugana Wazalendo zakomeje gusheringa mu bice bya Poezero ndetse na Minembwe, gusa bisa nkaho bari kurasira kure ndetse imbunda bari gukoresha ntabwo ziri kwangiza byinshi, ariko kandi urusaku mu gihe hari hagaragaye ko hatanzwe agahenge k'imirwano aba Wazalendo bakaba bamaze kukica. Nibyo byagaragaje neza ko 23 itagomba guhagarara, nayo igomba guhita igaragara ku
ku mirongo y'imbere ku rugamba ndetse inakora ibidasanzwe. Ubu tuvugana imboni zacu ziri ku butaka bwa Uvira ziravuga neza ko nta cyahindutse, akavuyo gakomeye cyane muri uyu mujyi wa Uvira, yaba abasoda ndetse n'abaturage banyuranyuranamo. Gusa bigaragara neza ko hasa n'ahari gucurwa umugambi cyangwa se ibintu bisa naho bikomeye cyane nk'uko amakuru abigaragaza. Imiborogo yongeye kumvikana mu basirikare ba Wazalendo. Uyu mutwe ukomeje guhura n'uruva gusenya nyuma y'uko ubu bwabo bakomeje kugenda basubiranamo mu bice bitandukanye, by'umwihariko aha muri uyu mujyi wa Uvira. Amakuru aravuga neza ko ibintu bikomeje kugenda bigaragaza neza ko uru rugamba badashobora kurutsinda nk'uko amakuru abivuga. Ariko kandi Nyaruhinga hongeye kumvikana ibiturika muri izi mpinga z'imisozi nk'uko hanitwa Nyaruhinga ndetse na Karingi. Abaturage benshi cyane barasobanura neza ko uko urugamba rumeze kugeza ubu bishobora kutaza gutanga agahenge na gatoya nk'uko byari byipanzwe. Amakuru aturuka za Kisangani ni ikikango gikomeye cyane ku kibuga cy'indege cyaho cyamaze guhindurwa nk'icya gisirikare, nyamara ari ikibuga cya gisanzwe gikoreshwa n'abaturage. Kuri ubu ngubu indege zidahagurukiye hakurya i Bujumbura ku kibuga cy'indege cya Melchior Ndadaye, zihagurukira aha Kisangani. Mu 23 yahagabye ibitero bigera kuri 2 byari byaratanze ikikango gikomeye cyane, ibyari byatumye izi kajugujugu ndetse n'izi drone zo mu bwoko bwa CH4 zitongera guhagurukira ahangaha nk'uko byagiye bigaragara. Amakuru rero arakomeza kugenda asobanura neza ko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gikomeje kugenda kigaragaza intege nkeya, ku buryo benshi cyane bakomeza kugenda bagaragaza neza ko uko urugamba ruhagaze kugeza ubu M23 iri imbere ndetse ikomeje kwa divansinga mu bice bitandukanye. Benshi mu barwanyi bakomeje kugenda bagaragaza neza ko urugamba rusa n'urwabaye rushya nk'uko benshi cyane bakomeza kugenda babyerekana. Nyakabera ndetse no mu bice nka Sange ndetse na Runingo ni hamwe mu hakomeje kugenda humvikana ibiturika biremereye cyane, aho benshi cyane bagaragaza neza ko ubu tuvugana ibintu bisa naho byabaye bishya. Ariko kandi Makabora habaye imirwano ikomeye cyane, aho Wazalendo zongeye gusheringa mu kirere ndetse bigaragaza neza ko abaturage benshi cyane byabakuye mu byabo nk'uko amakuru aturuka muri ibice bya Makabora abigaragaza. M23 isa naho yagerageje kuzibira mu baturage kugira ngo ihagarike uyu murindo w'Abazalendo basaga n'abasaze neza ndetse uyu mugambi yabigezeho. Ariko kandi benshi bakomeje kwibaza niki kiri kuba Uvira, niki kiri gutegurwa ko Uvira hakomeje kugenda hagaragara muvoma nyinshi cyane z'aba basoda b'u Burundi ndetse n'abaje gutanga umusada ku murongo y'imbere ku rugamba. Rero amakuru aremeza neza ko intasi za M23 arizo ziri kugaragara cyane muri uyu mujyi wa Uvira, ariko kandi kuzitandukanya n'abaturage ni ibintu bikomeje kugenda bigora benshi cyane. Ubu tuvugana abenshi bakomeje kugaragara muri uyu mujyi wa Uvira n'abasoda b'u Burundi ndetse na Wazalendo, aho basa n'abategereje icyo M23 yakora, niba itangira kurasa muri uyu mujyi cyangwa se nibiza gufata undi mwanzuro ukakaye nk'uko benshi babisobanura. Ubu tuvugana abaturage benshi cyane basa naho baryamiye amajanja, bavuga neza ko hashobora gutangira kumvikana ibiturika biremereye, ibintu bishobora kuza gutuma badakora imirimo yabo ndetse ngo bakomeze ubuzima bwabo nk'uko byari bisanzwe. Amakuru aravuga neza ko Red Tabara nyuma y'uko yongeye gutanga agahenge ku gisoda cy'u Burundi aho yaturukaga mu ishyamba rya Kibira, abasirikare b'u Burundi bazaga mu mujyi wa Uvira bongeye kwiyongera nk'uko byari biri gutangazwa. Ni nyuma y'uko Red Tabara yagaragaje neza ko itangiye gushotora ndetse inagaragaza igitutu gikomeye cyane ku ngabo z'u Burundi, aho yagabaga udutero shumi turutse mu ishyamba rya Kibira. Kuri ubu ngubu bikaba byaramaze guhagarika. Benshi cyane mu babisobanura bavuga neza ko aho Red Tabara yamaze kuba yagabanya aka karindi, ingabo nyinshi zari zarakuwe muri uyu mujyi wa Uvira ku ruhande rw'igisirikare cy'u Burundi zagarutse ndetse ubu ngubu ziri kugaragara muri uyu mujyi nk'uko amakuru abigaragaza. Inkuru iravuga neza ko igitero rukokoma kiri gutegurirwa i Bujumbura ku kibuga cy'indege gishobora kuzakoresha Sukhoi 25. Iki gitero M23 yamaze kumenya amakuru yacyo ndetse bivugwa neza ko iki gitero gishobora no gusubikwa nyuma y'uko cyari kimaze iminsi igera kuri 4 gitegurwa nk'uko amakuru aturuka mu butasi abisobanura. Igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyongeye kugaragaza neza ko benshi mu barwanyi
b'igisirikare cy'abarundi bakomeje kugenda bagaragara ku mirongo y'imbere ku rugamba, ariko kandi hakagaragaramo ngo abagambanyi karahabutaka ari nabo bakomeza kugenda batanga amakuru y'ibi bitero biri gutegurwa. Amakuru agaragaza neza ko ibi bitero biri gutegurwa byari kuzibasira ibice nka bya Fizi, ndetse amakuru akavuga neza ko na za Rucuru nk'uko bigaragara igisirikare cya 23 kiri hafi aho. Ahangaha hari kuzagabwa ibi bitero hakoreshejwe iyi ndege yo mu bwoko bwa Sukhoi 25 yari buzahagurukire ku kibuga cy'indege cyitiriwe Melchior Ndadaye. Benshi baribaza niba iki gitero nyuma y'uko amakuru yacyo amenyekanye gishobora kuba, nyamara abenshi bakavuga neza ko iri kosa ritakorwa kuko 23 yamaze kwitegura amaroketi ashobora kuba yahanura izi ndege, ndetse nk'uko yagiye abigaragaza. Nk'uko nabikubwiye kandi inkuru zitugeraho nonaha ziremeza neza ko Karemi ndetse na Kindu na Kisangani ahangaha hakomeje kugaragara uruvunganzoka rw'abaturage benshi cyane basa n'abahunga wazarendo zisa n'izari Amavubi zongeye kugenda zikora ibikorwa by'indiscipline cyangwa se ibikorwa bisa naho ari ibikorwa bidahesha umuntu wese agaciro. Benshi cyane bakomeje kugenda basobanura byinshi bavuga neza ko iri joro ritaza gucya nk'uko bisobanurwa. Imirwano ikomeje kugenda igaragaramo udushya twinshi cyane nk'uko nabibabwiye Karemi ndetse no mu bindi bice, ariko kandi abasirikare b'igisirikare cya 23 biganjemo abakomando bashya bakoze ikosi rikomeye cyane ndetse banasoje amasomo ya gisirikare nk'uko mwayibonye ahaza Canzu, nk'uko bahawe amapeti ndetse banashyirwa mu nshingano na Colonel Nanga ndetse ubwo yari kumwe na General Sultan Makenga. Aba basore baravugwa ko aribo bari kugenda bakora ibidasanzwe ku mirongo y'imbere ku rugamba nk'uko inkuru zigenda zibigaragaza. Tshisekedi arahamagarirwa kuba yakemera ibiganiro mu gihe 23 ivuga neza ko ibi biganiro ari baringa, bisa nkaho itacyongeye kubyitabira. Aha biravugwa neza ko 23 yamaze gukurura amakuru neza ko ishobora kuza kwiyomora kuri leta ya Tshisekedi. Benshi barasobanura byinshi cyane bati iyi ntambara yagenda gute, Uvira ko itarafatwa iyi yaba Kivu Republic bigenze gute? Uvira ndagira ngo mbabwire neza ko amakuru ahari ko Uvira ishobora kongera kwigarurirwa bitarenze amasaha 24 nk'uko byakozwe n'ubundi. Ibi byo bisa naho 23 ifite icyizere ko uyu mujyi wa Uvira isa n'ufite mu biganza byawo nk'uko byakozwe, ariko kandi bikemezwa neza ko Uburundi bushobora kuba ari bwo buri kubangama kugira ngo Uvira ibe yakigarurirwa, ariko kandi bikaba bidateye ubwoba na buke. 23 ikomeje kugaragaza umuhate n'umurava wo kubo aba baturage batuye ku butaka bwa Kongo baza kubohorwa ndetse bakabona uburenganzira bwabo nk'uko bitangazwa. Mu gihe ibihugu bitandukanye bikomeje kugenda bivuga byinshi cyane kuri iyi ntambara, amasezerano ndetse y'Idoha nayo arongera gusubukurwa muri iki cyumweru. Benshi baribaza ati se Tshisekedi azasubira kwicara imbere y'aba bahuza mu gihe n'ibyo basinyiye ndetse basezeranye ari wabaye uwa mbere mu kuvuga ko atazabikurikiza mu gihe yari yamaze kubisinya nta mumushyizeho agahato. Uyu mugabo arashinjwa no kwica amasezerano ya Washington. Ibi byo bigiye kumukoraho nk'uko amakuru agenda bigaragaza, ndetse bigatangazwa neza ko igisirikare cye gishobora kuzisanga cyarabaye kimwe mu bisirikare biciriritse nk'uko bigenda bitangazwa, bitewe n'uko intwaro nyinshi cyane yahabwaga zizahagarara, ndetse bivugwa neza ko ashobora no kuza gufatirwa ibihano we ubwe akitaba urukiko mpanabyaha rwa ICC nk'uko nabibabwiye. Inkuru rero ziremeza neza ko uyu mugabo Tshisekedi nawe ari umwe mu bazitabira ibiganiro mu cyumweru kigiye kuza, ibiganiro by'Idoha byo kugarura amahoro ndetse bakaganira na 23 nk'uko bigenda bitangazwa. Tshisekedi ashobora kutitabira bikaza kumugiraho ingaruka zikomeye cyane, ariko nanone benshi baravuga bati azitabira, azavuga iki, azakora iki mu gihe amasezerano yasinywe yose yagiye ayatesha agaciro we ubwe nk'uko byagiye bigaragara. Aya masezerano menshi yagiye asinywa, abahuza bagiye bagaragara ni benshi, gusa benshi baravuga neza ko aya masezerano ya Doha ashobora kuba ariyo ahase byinshi cyane mu gihe asa nayo abasinye ku butaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nyamara nayo akaza kuyatera urwatsi. Ibintu byababaje Donald Trump akaba yatangiye no kuba yakora ibikorwa bitandukanye biza gushyira hasi Tshisekedi nk'uko bitangazwa.
Reka twe gutinda muri diplomasi, reka twigire ku mirongo y'imbere ku rugamba. Haravugwa inkuru zimeze gutya: mu mujyi wa Uvira hongeye kumvikana ibiturika bitandukanye ndetse byafashe umwanya munini cyane. Igisirikare cya M23 kirimo kirasana n'ingabo z'abarundi. Igisirikare cy'u Burundi cyongeye kuba cyategwa mbushi mu kibaya cya Ruzizi nk'uko amakuru abivuga, ndetse zakorewe uruziga. Izi ngabo z'abarundi ziza kumishwamo ibisasu biremereye cyane. 23 bapfuye, bahasize ubuzima, ndetse inkomere ni nyinshi cyane. Ambulansi zitwara aba basirikare ntabwo zari nyinshi muri iki gice, ndetse abandi bagiye batwarwa na bagenzi babo mu maboko nk'uko byagaragaye. Ambulansi ebyiri ziriho ibirango by'u Burundi bivuga neza ko zagaragaye zirenga umupaka wa Kavimvira nk'uko bigenda bitangazwa. Bivugwa neza ko bamwe mu bakomeye barasuye muri ibi bice. Bivugwa neza ko bari bayoboye uru rugamba bashobora koherezwa kuvurirwa ku butaka bw'u Burundi. Biravugwa neza ko ibitero bikomeye cyane ariko byatangijwe n'izi ngabo z'abarundi na Wazalendo, kuko bafite ubwoba bw'ibice M23 ifite. M23 irabitegeye, iri mu misozi, bo bari mu kibaya, kuko murabibona neza ko uyu mujyi wa Uvira ukikirwe n'imisozi itandukanye. Uri muri uyu mujyi wa Uvira byakugora kugira ngo ube wakura umuntu uherereye kuri iyi misozi mu bice aherereyemo, mu gihe we byamworohera mu gihe yatangira gusheringa muri uyu mujyi, ndetse akaba yaza akakwirukana nk'uko amakuru abigaragaza. Ibi rero nibyo biri kugora ingabo z'u Burundi zikagerageza kwirukana M23 muri iyi misozi kugira ngo zibe zizeye umutekano. Nyamara bisa naho biri kugorana cyane, ndetse bisa naho bidashoboka nk'uko inkuru zikomeje kugenda zibivuga. Nanone kandi hakomeje kugaragara uruvunganzoka rw'abaturage bakomeje kugenda bahunga ibi bice. Bamwe barahungira ku butaka bw'u Burundi, by'umwihariko mu bice bya Gatumba, abandi nabo bagakomeza kugaruka baza mu bice bya Kamanyora. Abahunga biganjemo ababarizwa mu Banyamurenge, ariko si bo gusa, n'abandi benshi cyane bari gutinya iri tutumba ry'iyi mirwano ishobora kuba igiye kongera kwisubiramo muri ibi bice. Nabo bakomeje kugenda bagerageza kwihungira. Inkuru zirasobanura byinshi cyane, ziravuga neza ko abasoda b'u Burundi nibo bakomeje kugenda batera ubwoba abaturage kuri ubu butaka bitewe n'intwaro zikomeje kugenda ziherekezwa. Umwe mu baturage bari kuri ubutaka bwa Kongo yaduhaye amakuru, ubarizwa mu mujyi wa Uvira ndetse wahavukiye hamaze imyaka 36. Yagize ati: uyu mujyi wa Uvira nawukuriyemo, ni umujyi mazemo imyaka y'ubuzima bwanjye bwose, ndetse n'ababyeyi banjye bari hano, ni naho baguye. Ndagira ngo mbabwire neza ko ibi isi yose izabimenya ko twabivuze. Twe dufite ijisho tutakita irya mukuru, ariko tuzi kureba tukabona ikigiye kuba. Uyu mujyi wacu wa Uvira ugiye kuberamo isibaniro rikomeye cyane, ugiye kuberamo ibisa n'intambara itarigeze habera ikindi gihe. Ese mugira ngo ibyo tubabwira ntitubibona? Hano hari intwaro nyinshi cyane zitigeze zikandagira ku butaka bwa Uvira kuva ngira ngo isi yaremwa. Hari intwaro nyinshi z'abarundi, intwaro nyinshi za Tanzania, intwaro nyinshi z'abawazalendo, ndetse bafite n'intwaro gakondo. Izi ntwaro mu myaka yose maze kuri ubu butaka irenga 30, ndetse n'ababyeyi banjye mu byo bambwiye ntibigeze bambwira ko hari intwaro zigeze zikandagira kuri ubutaka bwa Uvira zimeze gutya. Ibi rero nibyo bibwira abaturage benshi cyane, nanjye ndimo, ko bashobora kuba bagiye guhura n'uruva gusenya. Abenshi baravuga izi ntwaro ziri kuri ubu butaka zazanywe n'igisirikare cy'u Burundi ndetse na FARDC mu gihe M23 yari isohotse muri uyu mujyi. Ariko nanone abari hirya mu bice bya Kamanyora batubwira intwaro nyinshi zitambuka umunsi ku munsi ngo zigose uyu mujyi muri iyi misozi. Buriya harimo intwaro nyinshi cyane izestaye zishobora kurasa hano isaha ku isaha. Ibi rero bidutera ubwoba cyane. Abaturage benshi cyane bari guhunga, uretse ko nkanjye ubwanjye imyaka maze kuri ubu butaka, ibikorwa byanjye nahakoze, nubwo abazalendo bakomeje kugenda babishegesha, ntabwo nshobora kuzava kuri ubu butaka.
nzagerageza kwihisha uko mbishoboye, nimpagwa nzahagwe, gusa ikigaragara hazaba intambara itandukanye n'iyo ari yo yose yigeze iba kuri ubu butaka. Ariko nanone turakomeza kubwira amahanga bati nyaboneka mwaturwanyeho ko abaturage ba Uvira bakeneye amahoro. 23 yatanze umujyi biratubabaza, ariko ntabwo hari hakwiye ko izi ntwaro zisukwa kuri ubu butaka. Amahanga arimo ararebera, nyamara hano hazaba ikintu gikomeye cyane. Byari bikwiye ko izi ngabo z'u Burundi zisabwa gusubiza inyuma izi ntwaro zose bamaze kurunda kuri ubu butaka, hagasigara intwaro nkeya niba badashaka kurekura umujyi zo kwifashisha gucunga umutekano. Ariko se wambwira gute ko hano harunzwe intwaro wagira ngo ni uruganda? Hari ibirindiro bitandukanye by'ingabo za Tanzania, hari ibirindiro by'ingabo z'Abarundi ndetse n'abandi. None se mutekereza ko izi ntwaro zizarasa nde? Izamo 23 se zizarasa nde? Bazarasana ubwacu natwe, bazarasana ubwabo natwe tubigenderemo. Ibi rero birasobanura byinshi cyane. Aya ni amagambo atandukanye ndetse asa naho aremereye cyane y'umwe mu baturage bari kuri ubu butaka bwa Uvira, watubwiraga situation ihari nyuma y'uko bigaragaye neza ko abaturage bamaze kugenda bagira ubwoba budasanzwe, ndetse bari gusobanukirwa iby'izi ntwaro, bakavuga neza ko zizatigita ndetse arizo zizabasenyera amazu, mu gihe iyi leta ya Kongo ikomeje kugenda irenza amaso ibiri kubera kuri ubu butaka, ahubwo igashyira imbere mu kwigarurira aka gace. Ariko kandi benshi bagashinja igisirikare cy'u Burundi by'umwihariko n'iyi leta ko ari bo bakomeje guteza imyivumbagatanyo muri uyu mujyi wa Uvira. Mu kigaragara inkuru zikomeje kugenda zivuga byinshi, zigasobanura byinshi. Turakomeza kugenda tubabwira ibigezweho. Nanone ibyabereye ku kibuga cy'indege cya Bujumbura, ikibuga cy'indege cyitiriwe Melchior Ndadaye, turaza tubibabwire mu makuru yacu atandukanye.